Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, allati khalaqa kulla syai'in azwaja. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Atau malebbikkeng, selessureng malebbikkeng, appo-appongekkeng, tokoh ade', tokoh masyarakat, tokoh agama, iya tokoh wanita. Engka tudang majjajareng mabbatang sibolo massama iyo, para undangan, orang tua, keluarga, dan seluruh pengantar mempelai wanita dari Desa Cilellang yang alhamdulillah bersama kita di tempat ini. Dan juga kepada kedua mempelai, Raja dan Ratu Sehari, Azwar Anas dengan Eviana, yang insya Allah kita doakan mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah, mawaddah warahmah, memperoleh keturunan yang soleh dan salihah lagi banyak-banyak alias mabbarutu, insya Allah. Jadi, usahakangngi mawija-wija ko matu, Azwar. Saba' magai, parentana metto tu Nabitta mawijaki. Kade haddese'na Nabitta, "Tanakahu wa tabsu wa taktsuru." Annikkako namuabbija-bija. Engkaka bangga ri sesena Puangnge na ri muka megana ummakku. Pole kegi mega ummakna Muhammad pole ri mawija-wijae. Jadi wija-wijako, narekko mellei paggennai 12 dosi, de'na magaga. Iya. Kan aja, ada juga sekarang mengatakan banyak anak, banyak rezeki. Iya, dulu. Tapi alhamdulillah, saat sekarang ini, ya, iritai mega anak, mega toa bala. Iya, napa yang penting bagaimana cara kita mendidik, membimbing keluarga itu sendiri. Dan melo addampekka maraja, terlambatka sekitar 10 menit. Nasaba, iya, poleka denre mappannikka kuatanni po. Ya, alhamdulillah, upalari kencang motoro'ku. Ya, sininna oto leppangi ulimbang maneng. Ya. Jadi kepada Azwar Anas, makkokkoe mancaji lakkaino. Saya sambung kemarin nasihat di Cilellang. Dan juga, oh Azwar, melokko siallampere bainemu, Nak. Insya Allah, ya, insya Allah. Seddie tu na oroane, makkedai Nabitta, "Ya ma'asyara syabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." E iko maneng anak mudae, wahai para jomblo. Narekko engka mopa kutu jomblo, lologi, yaregga na duda, mohon maaf narekko engka duda, oh para duda. Berarti para jomblo. Makkeda Nabitta, "Man istata'a." Narekko engka na telah mampu untuk membeli, maka menikahlah. Nasikini, mari kita garis bawahi mampu. Paulle, paulle. Macam ki bahasa Ogi, Azwar? Iya. Tuna oroanewe paullepi eppa kataju. Seorang suami, ya, laki-laki mampu pappole empat kataju. Apa itu empat kataju? Itu yang pertama, paulle pappole aju, papan, kayu, alias tempat tinggal, onrong-onroang. Azwar, nappa muga mancaji lakkai? Oh, nappa, berarti nappa mancaji manittu di? Idi juga Eviana nappa ta mancaji manittu. Oh iya. Yang pertama, paulle pappole aju tempat tinggal. Mohon maaf, para mertua dan orang tua. Yatu idi Azwar, Eviana sebagai manittu, de nulle tu sibola-bola sibawa matuae. Napukanja-kanja'na seorang mertua, napudece-decenna sedde manittu, de gaga mulle sibola-bola. Magi saba'na, de nulle sibolai matuana sibawa manittunna Azwar, Eviana. Nasaba idi tu manittue magatti ala alewe. Mopiki matinro sibawa baineta ilaleng kamara, massemme-semmengi matuae saliweng. Yalasi alewe. Iya. Nulle cokina mi napassia matuae, yalasi alewe. Iya. Makanya itu, dega mulle sibola-bola matuana sibawa manittunna. Oleh karena itu kewajibanmu memberikan tempat tinggal kepada istrimu. Nasaba ku sipaddua-dua ku bolamu, agi-agi melo mupigau. Melo tokko sipalengeng, sipaoppang, sipatitti, iko mani ba sipacua. Iya, mappamula tette 6 ele'e, lettu tette 6 arawengnge, iko mani bawang. Ya, ini, dega gangguki. Ya, ndak ada yang usik kita. Tapi ko sibola-bolaki ipata matuatta, ai, masiri-siriki, mawewe-weweki, lo matinro-tinro, masseme-seme to. Ya, maka tona. Ya kan, apalagi narekko runtu toni mertua pannokorengnge. Ya Allah, maka to patel matinro-matinro kuro. Ya, ini terkadang kala. Ya, mohon maaf. Dan juga mohon maaf para mertua. Ini tuh terkadang kala juga ada mertua yang tidak bertanggung jawab. Tegi buttinna, tegi contohna. Mohon maaf, kita orang tua. Idi tomatoae, idi mertuae. Narekko purai pabbaine anae, purai pallakkai anae, Mari kita berikan kesempatan kepada mereka mengarungi bahtera kehidupannya. Aja' na idi' maneng mapolo matoro'i, pejje paccukkana unyi'na. Saba' terkadang kala mega tomatoa, napabbene anakna, napallaki anak, aya namo melo matoro'i balancana anakna. Terkadang kala. Mohon maaf. Jadi, iyapa matu iritai kita bertindak sebagai orang tua, narekko iritai titti lopinna lapong anak, mari kita sama-sama untuk palewe lopinna lapong anak. Aja' tosiha, idi' sebagai orang tua, iritai titti lopinna lapong anak, ibalik cicengngi, patelle cicengngi. Ini berarti orang tua yang tak bertanggung jawab. Hadirin berbahagia, ini kembali makkeda, paulle pole aju tempat tinggal. Dan kau Eviana, saking cintamu kepada, sayangmu kepada suamimu, ke mana pun suami pergi, ikutlah. Andaikan misalnya lakkaimu, ya, mampu membuatkan pondok-pondok kecil, tellumi addengenna, anak dengenna, tellumi allirinna, di situ ikut. Kada Nabitta, "Baiti jannati, rumahku surgaku." Yang penting, ya, kebahagiaan bukan diukur kebahagiaan seseorang karena maloppona bolana, makanja'na bolana, tetapi diukur kebahagiaan seseorang adalah narekko manyameng kininnawai. Yang tu nakkeda Nabitta, "Laisal ghina bi kasratil mali, walakin ghina ghina nafsi." Tania tu asogikeng to megai waramparanna, tapi tella toko sogikeng adalah manyameng kininnawai. Pigi wedding manyameng kininnawa, sipanyameng-nyamekko narekko sipaddua-duako monro ri bolamu. Ini yang pertama, paulle ko papole aju. Yang kedua, paulle ko papole waju. Apa itu waju? Pakaian. Coba gere' gile ko mita benemu lo si. Suar gile ko mita benemu. Iya. Aga mita benemu, Nak? Cantik ga? Cantik. Magi na cantik Eviana? Nasaba makkukku Eviana. Iya. Sementara memakai bedak Al-Wardah 02. Ini cawe Eviana. Ya. Sementara memakai lipstik Elizabeth 03. Aga bettuanna iye? Tanggung jawabmu, Nak. Iya, arengngi balanca bainemu. Ya. Aja' manoko-noko matu narekko milloi pangelli bedda, pangelli Al-Wardah. Ya. Black White. Ya. Aga mupake? The Pond's. Ini cawe Viana. Makkeda magi tisseng maneng merekna bedda e, pabbalu bedda we assikantorokeng. Hadirin yang berbahagia. Nah, jadi, tapi ingat, ya tosi di Eviana, upasekki. Aja' tosi nak matu mancadi makkunrai pabbuno oroane. Jangan menjadi perempuan pembunuh laki-laki, walaupun nanti tugasmu membunuh suamimu. Sebab napujago-jagona, napugala-galana Azwar, pasti akan mati menghadapi dirimu. De' usah kadagana mati. Micawe Azwar. Ya. Aga bettuanna Eviana, aja' mancadi makkunrai pabbuno oroane, bettuanna issengngi, mengerti, siaga poleanna lakkaimmu, yatona balancamu. Rekko 500 mi sebbu poleanna lakkaimmu siuleng, kelola 500 sebbu, balancamu 500 sebbu. Jangan sampai makkeda 500 mi poleanna lakkaimmu siuleng, balancamu tattellu juta. Iyana tellae makkunrai pabbuno oroane. Panna-panna seorang wanita, seorang istri tidak pandai mengatur belanja rumah tangga, pasti akan terjadi masalah rumah tangga. Tapi kapan seorang wanita makkunrai macce kelolai, macce mabbalanca, insya Allah keluarga itu akan aman-aman saja. Ilmu itu menjadi persoalan di pengadilan, nasaba gara-gara balanca. Ya. Ju yang kedua, paulle pappapole baju. Ju yang ketiga, paulle pappapole akkaju. Apa itu akkaju? Makanan. Suar, aga tapoji tanre, Nak? Poji manre. Poji maneng. Poji manre apang? Oh, makanya so. Oh, kesukaanku apang. Poji minum susu? Kopi? Kopi kah? Susu? Oh, susu, makanya bapakna susu gare. Bapakna makkeda. Tapi ingat, Azwar, agi-agi melo muanre, arengngi balanca bainemu. Aja' muassabba sewwa-sewwa. Jangan mencari sesuatu narekko de'ga balanca muarengngi bainemu. Tapi ingat, Eviana, oh, Eviana, de' lupa guru salako, Nak, de' lupa guru salako. Besok-besok baja sangadie, Azwar, narekko engka poleanna, engka wassele'na, alena paridompe manengngi, alena parikantong manengngi, de'na magaga, tongkorengngi ladang makkalipu 3 litere yase'na mejangnge. Rekko takkappe Azwar makkeda magi ndi ladang makkalipu yase'na mejangnge, podangngi terus terang, 199, pabbalu bale lalo, de'gaga wolli leppang, magai muparikantong manengngi poleammu anre la boja. Kan sekarang mohon maaf, mega oroane mau dilayani makanan yang enak, minuman yang enak oleh istrinya, tetapi de'ga balanca narengngi bainena. Aga nanti mappasa, melli comi, melli bukkang, melli doang. Jadi ingat, Eviana, narekko de'ga pangelli doang, pangelli bukkang, pangelli comi, narekko Azwar, aja' muarengngi comi, aja' tu muarengngi. Mecawe pi ana. Bale siba doang, pamaka pangelli dale, pangelli doang, pangelli comi. Bettuanna, aja massappa kambeng-kambeng aswar, narekko degaga otti bonyo, degaga minyak, degaga labbung penre bola. Ingat, iko tosi pi ana, narekko engka narekki lakkaitta, kelola dengan baik. Narekko marengngi nanre lakkaimu na, makkeda ade'na tomatoae, aja musorong mappadami coki. Aga bettuanna, muarengngi nanre, nappa ko mabboko manontong pellenna Cinta Suci. Ya. Amo tu jenno doang, jenno manu, noloi aswar, tapi muarengngi nappa ko mabboko, de'na sipa anrena. Tetapi amo tu pecok lambaje'mi, pecok tarasimi, noloi aswar, yang penting engkami dadamu sibawa pahamu yolona. Masipa anrena. Bettuanna engka ko made yolona. Nika terkadang kan lennye ri pellengna suami istri. Ini ju yang keempat. Paulle poppa pole akkaju. Ju yang keempat. Paulle pi aju-ajummu. Suar. Engka mua aju-aju sipolo na miliki. Mua. Madodo wita. Aga aju-aju mua suar. Makanja mua na. Oh iya. Aswar, yari wenni na lettu mukkurao Cileleng Utara, narempa ko tu berre ga? Nambur beras. Ah, nambur ko beras. Atu makkedai tu ade'na Ogi e, mohon maaf. Mager nakkengke pole to poleta, irempai werre. Tania canggoreng, tania labbu, tania barelle. Bettuanna iyaro, iduppaiwi to poleta sibawa mawerre. Makanya pake werre. Tania canggoreng, tania labbu. Yang kedua, pasenna werre e Azwar, naiklah di rumah kediaman Eviana, walaupun ada berasmu, tapi kalau tidak ada kerasmu, ambil berasmu pulang ke Malawa. Oh, masih Aswar. Tapi insya Allah, tanja-tanjana Aswar 22 volt teganganna. Azwar, nappa taga mancari manitu na? Oh iya, de' namagaga lupa gureki cedde pasenna agamae. Pasenna tomatoae, makkedai narekko pole bare kencangngi, pole anging kencangngi, aja menre kulopimmu, saba setang maddanre kutu. Aga bettuanna, sipa dua-duako matu bainemi dalam kamar, pasti tu matu maddumba 10 oromu. Iya, pasti. Engka nanti dalam kamar, coba gare gini kalau mitai. Giling golo gare. Sama. Makkeda. Iya, aga bettuanna anaknya. Dumba pammulangnge adalah getaran nafsu. Nafsu adalah setan. Nafsu adalah setan. Narekko polei dumba 10 pammulangnge, redakan dulu itu. Mate yolo iyaro, nappa ko maccule-cule, berpanas-panas, bercumbu rayu. Cumbu rayu dalam agama itu disunnahkan. Biasaki mappalari motoro. Iyatu motoro e na, de' tu nakkada motoro e merrunna, itonangina, ipalarinna. Itu biasa motoro ipella-pella yolo. Ilelepi olinna, nappa itonangi, nappa ipalari. Ku mappella-pella motoro i tau Azwar, biasa tu maggas-gas, biasa to tu mappesse-pesse kalaksong. Namagaga matu aggas-gas ko, appesse-pesse kalaksong ko. Narekko engka na kode pole ku Eviana, bacani nappa kurangi agamata, "Bismillahi, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana." Makkeda Nabitta, kalau ada janin tersimpang, ibaca paddoangengnge, insya Allah janin itu terhindar dari godaan syaitan. Ai, na aja langsung. Kemudian akhirnya kepada Eviana, "Oh Eviana, pasekki na aja tosi matu idi menjadi makkunrai laknat Allah." Perempuan natanro-tanro Puangnge. Siapa itu perempuan dilaknat oleh Allah? Sebagaimana sabda Nabi mengatakan, "Ma mimra'atin," nigi-nigi makkunrai, "yunadi li zauji il firashihi," yolli ri lakkainna matinro sibawa, natolla, nassampeang lapong makkunrai, itu perempuan dilaknat oleh Allah. Assamangi Azwar mangolli sibawa bapakta, bapakta Sahabuddin, utamakan panggilan suami. Onro werre'na ta lakkai. Jadi, napatoppo-toppo ammi limanna matu, ya Azwar, akku salengkamu, musampeangi, natanroko Puangnge. Di sebagai istri melakukan kewajiban, napatoppo-toppoi matu limanna Azwar akku aromu, magatti mujeppa limanna. Magatti mujeppa limanna. Nappa mupoda, makkeda, "Wahai kandaku yang tersayang, hendak ke mana mubawa tanganmu? Mari, kutunjukkan jalannya." Iya. Itu istri melakukan kewajiban. Jepparekka, kalingai, jepparekka, mupattujuakka, insya Allah mattuju anakmu. Ya, hadirin yang berbahagia. Saya kira, yana kapang iwala cedde asiparingerangengngi. Akhirnya kepada Azwar, berterima kasih dan bersyukur kepada kedua orang tuamu yang telah menjaga dirimu. Pun juga kepada Ipiana, berterima kasih dan bersyukurlah kepada kedua mertuamu karena menjagakan Azwar untuk dirimu. Egana makkunrai, egana makkunrai pun naruntu Azwar, tapi kenapa engkau yang berhak diangkat? Engkau yang berhasil diraih. Oleh karena itu, berterima kasih dan bersyukur kepada kedua orang tuanya. Itu Azwar. Terima kasih dan bersyukur juga kepada orang tuanya Ipiana yang telah menjagakan Ipiana buat dirimu. Ya, saba' mega makkokkoe nallupai matuanna, nallupai orang tuanya. Kira nasihat yang saya berikan juga di KUA itu bisa diamalkan. Saya kira demikian. Terima kasih perhatiannya. Mohon maaf atas kekurangan. Hadanallahu ajma'in. Wassalamualaikum. Oh iya, katanya doa. Oh iya. Mari kita berdoa. Saba' iyatu paddoangengnge, makkeda Nabitta, "La yadurru syai'un illa biddoa." Tidak dirubah sesuatu hanyalah dengan doa. Berdoa dan berdoa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma barik lahu wa barik alaihi wa jama' baina fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa kama alafta baina Ibrahim wa zaujatain wa kama alafta baina Ali Fatimah Zahra. Allahumma rabbi hab lana salih, Allahumma rabbi hab lana salih, Allahumma hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih perhatiatta maneng, melo addappaka narekko engka ada-adakki tappa sala. Sekali lagi, hadanallahu ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.